No i moi drodzy, pyk. I będzie... Boże. Sound resumed. Przepraszam, strzeliłem do ciebie. Bo miałem... Bo... O Jezu, chciałem się przełączyć na ekran i strzeliłem. W każdym razie, ja jestem Niklaus, ze mną jest Tybek, witam cię Tybek ponownie. No i jak widać po tym, co dzierżymy w rękach, będziemy polować na grubego zwierza, znaczy taką mam nadzieję. Tybek się tu przechwalał, że już ma doświadczenie, że jakiś żubr upolowywał coś takiego. No ja póki co głównie wiewiórki. Także, no prowadź, szefie. Za wiewiórki nie ma expa, w ogóle podskoczyłem Nie ma. jak strzeliłeś do mnie troszkę, uspokoić Jakby się. kto pytał, na szczęście, nie ma takiej opcji, żeby się zabić nawzajem, ja trochę żałuję, szczególnie, że ostatnio w wiadomościach Dobra, musiałem No. sprawdzić. nie da się faktycznie. Coraz częściej docierają wieści, że na polowaniu ktoś tam rowerzystę pomylił z dzikiem i tak dalej. To by nadało takiego realizmu, no ale trudno. Tak, to byłoby ciekawe, nie? No dobra. Słuchaj, W ogóle- bo tutaj mamy no. ślady. Tu mamy ślady. Jeleń czarno-ogoniasty. Myślę, że to będzie fajna pierwsza zwierzyna, jeszcze takiego No nigdy spoko. nie próbowałem. Też nie. Więc idziemy za tropem, myślę, na początek. Czy tu są Przydaje jakieś się- taktyki, jak zwierza najskuteczniej wyszukać? Masz obcykane? Czy po prostu Nie mam idziemy? pojęcia. Po prostu idziemy jak po widzę, to śladach. strzelam. Strzelam Dobra. I wiesz, tam trzeba płuco, Dobra. głowa, coś Tak, tam. tak. Czy ty masz jakieś bo tu jest ta piszczałka, nie? Tak. I Tylko... Bo potem są jakieś w sumie- bardziej zaawansowane sprzęty jeszcze oprócz tego. O, słychać go cicho, kucaj. Zew godowy, kucaj. Aha, O, tą piszczałkę co masz, tą taki ten słoiczek, nie? aha. Dawaj, klikamy go, bo on jest chyba na jelenie. To jest tak śmieszny dźwięk. Ja w ogóle na zole bym się klepnął tutaj Dobra. i bym się czołgał do niego, bo ja nie wiem To w jak ogóle on... teraz się z jakimś Sniper Elite kojarzy, czy coś takiego, nie? Ta, tylko kurde, trawa jest tak gęsta. Sniper Ghost. Nic nie widać w ogóle, kompletnie. Dobra, ja sobie może kucnę jednak. On jakoś tak, oby za nisko, kurde, trochę. Na kucaka, No. po cichu. Tym. Udajemy parę jeleni. Jezus, przez godzinę nic nie upolujemy. Coś. Taka paraolimpiada. Ale spokojnie. Okej, widzę trop dalej. Biegnie kłusem, więc on tutaj zaczął chyba uciekać. Nie wiem, czy nas nie wyczuł przypadkiem. Bo tam jeszcze jest coś takiego, że on nawołuje potem ostrzega, nie? Inne, jak się kapnie już. Ale w ogóle zauważyłeś, jak się fajnie nawet trawa się wgniata, jak Mhm. chodzimy, nie? To trzeba przyznać, że Ktoś graficznie nad tym pracował. to kurde jest najwyższa liga. Ale wydaje mi się, że ze zwierząt też jakby wgniata się trawa i w ogóle Tak. są jakieś takie motywy, nie? Tylko kurczę, powiem ci, że jelenia może być trudno naprawdę upolować, bo ja akurat w tym rezerwacie nie polowałem. Ja Więc też jak nie, to brzmi ja w w tym... ogóle. Bo tutaj jakby ktoś nie wiedział, są dwie takie powiedzmy mapy, to jest krajobraz taki północnoamerykański, a oprócz tego mamy jeszcze jakiś taki park Hirschfelden w Niemczech i my graliśmy tylko na tym pierwszym. O, tam mamy Dawaj mu, zew godowy. Dawaj mu ten słojem. czarno-ogoniastego. Trochę Znaczy, mamy ja słabe proponuję miejsce. tak. Ja proponuję strzelać do jakiego zwierzęta, jakbyśmy jakieś tylko napotkali. Nie no, ja się zgadzam jak najbardziej. Po prostu jakby on jest naprawdę blisko. Jeżeli słychać jego zew czy coś, to on Tak, musi tak. być tak, że jeżeli będziemy za nim długo szli i trafimy na otwartą przestrzeń, to powinniśmy go ustrzelić, nie? I lornetka też jest dosyć spoko w tej gierce. W ogóle tu jest jeszcze coś takiego, że w ogóle mogą wyczuć, nie? Jak idziesz pod wiatr, Ta. to już wyższa szkoła jazdy. Znaczy wyższa, no jak jest kompas, nie? W prawym dolnym, No. to ten zielony trójkąt No tak, to jest właśnie wiatr, ten, nie? No. Czasami to ja sobie tak lubię, tak wiesz, po prostu popatrzeć gdzieś tutaj, o, w prawo na przykład. Czasami one potrafią po prostu stać tak na Jana, nie? No, tu jeszcze warto powiedzieć, że z nimi się dzieją czasem różne dziwne rzeczy, bo gra jest jeszcze dość niedopracowana i wymaga dużo łatek. Czasem się gdzieś tam główką na drzewie zablokują. I inne tego mi się typu rzeczy. zdarzało, no. Na skałach czy jakieś takie No, dziwne no. rzeczy. O, tutaj widzę jakiś shit. Jest A nasrane, jest, faktycznie. ewidentnie, sprawdźmy ciepło. Przed chwilą zrobił. Zdrowa kupa, lecimy za nim dalej. O O, kurde. o. On tam gdzieś może być na tej górce. Jest, widać go. Go? Wypatruję go, jest oznaczony. A to mi się chyba nie zaznacza. To tylko ja go widzę. Czekaj, to spróbuję go walnąć. Gdzie najlepiej strzelać? Gdzieś Czekaj, tu powinien mieć serce. Uwaga. Wale. Czekaj. Nie? Nie strzelasz? Ja go nie widzę. Ja myślę, żebyśmy go w walnęli. Patrz, jak tutaj staniesz po prawej od tego O. drzewa, to on jest idealnie na wprost, tak
Położył się. Jest takie drzewo, które w taką literę V jakby się układa gałęziami. No. No i on jest idealnie na wprost. Leży sobie Ten przy V? takiej Czy dróżce pod nim? jakby. Pomiędzy nim, idealnie pomiędzy nim. Jezus, jestem ślepy. Czy ja może trochę w prawo się nacicha, czy przesunę. Żeby sobie polanki więcej. Ja naprawdę nic nie widzę. Dobra, czekaj, ja ci to wytłumaczę inaczej. Patrz, stań tutaj tak jak ja stoję teraz, identycznie, nie? No. Tak tu o. No. I popatrz się Ale na... ty stoisz czy kucasz? Troszkę kucam. I troszkę na lewo od N jakbyś patrzył. Jakbyś miał kompas, to trochę tak, żebyś był na lewo od N. A, widzę to. No. Na prawo to ja inną fałkę widziałem. Dobra, to powiedz jak wymierzysz i strzelamy na 3-4. Czekaj, to- Ale czekaj, to jest ten jeleń, ten czarnoczel? No nie wiem, strzelamy. Czekaj, sprawdzę. Sprawdzę pierw. Lorneta. Co to jest za zwierzę? A, to jest jeleń! No to dobra. Będzie prościutki w tym, bo to widzę, że oni sarenek tu chyba nie mają, wiesz? Tylko takie jelenie. No to co, przymierzamy i walimy go. Dobra, powiedz kiedy masz Dobra, to przymierzone. uwaga. Wstrzymuję oddech i No. uwaga, raz, dwa, trzy. Wow, Padł? Ty wiesz nie co? wiem, Chyba chyba zaczął uciekł. biec. Dobra, to lecimy, bo tam będą ślady po Dawaj za nim, nim, nie? dawaj za nim, no. Ja pierdzielę. A ja zapomniałem sobie wstać. Co tak wolno Ciekawe czy, biegnie? ciekawe, czy ja go trafiłem w ogóle. Mam nadzieję, bo wstyd. Nie, no chyba... Próbowałem trochę wyczaić, jak to jest motyw z tym trajektorią, nie? No I bo co, zawsze opada? jak są takie gry, Pocisk? wydaje mi się, że opada, ale niewiele. Więc nie ma, wydaje mi się, że jest dosyć taka, wiesz, user friendly, nie? Że tam, jak masz celownik nawet daleko, to w miarę trafi. Zresztą zobaczymy, jak upolujemy. O ile? Ty, czy ty dużo szybciej biegniesz ode mnie? Wiesz co? Nie wiem. Może dlatego, że szybciej wybiegłem? Ale nie, Bo tu są jakieś w ogóle umiejętności postaci, takie perki jakby, nie? Coś takiego tam jest do rozwijania. Tak. I są dosyć ciekawe, powiem szczerze. A gdzie myśmy Często go... jest Tutaj, trudno. żeśmy go walnęli. Przyładuję? Może ja mam cięższy, nie wiem. Dobra, jest lecę krew. jakieś. Powierzchowna rana od 2 kul. No to Pytanie, kto go spoko. trafił teraz. W ogóle nie wiem, jak przydziela ten... Jak to się nazywa? Trofeum, w sensie zwierzak się upoluje. Wiesz co, nie mam pojęcia. A chyba ci tutaj w lewo, nie? Na stronę zachodu leciał. Czekaj, tutaj kupę zrobił. Tu mam jego A, jest krew. Jest tutaj krew. góry, nie? I tutaj jest... Tu są ślady do góry, no. Bo ja tutaj też mam jakieś ślady, ale nie wiem, czy to po prostu drugi jakiś nie uciekł. Ale masz je niebieskie czy białe? Na niebiesko. Kurde, to ja też mam tutaj na niebiesko, to dziwne w sumie. Ale wiesz, co się liczy? Otwórz sobie ten... otwórz sobie ten telefonik taki. Aha. I powinno chyba się iść za tym śladem, gdzie ci się robi stożek jakby widzenia taki. Mhm. Aha, no dobra. No Chyba, to ja ale to możliwe, mam... że ja po prostu złego jelenia, wiesz, też kliknąłem i złego mi pokazuje, więc... Nie no, ale Idź mi za się krwią, wydaje... Idź za krwią, która ci pokazuje na No, no, niebiesko. no. No dobra, to idę tu. Coś tam Jakiś widzę, Odgłos. jakieś te, no też właśnie. Ha. Mi się tu już moje ślady kończą. Mulak białoogonowy w ogóle to był. Jakie to są zwierzaki, To ciekawe. nawet nie wiem co to jest w sumie. Nie wiem co to jest za mulak. Wiatr i deszcz. A w ogóle padał już deszcz u ciebie? Tak, bardzo To jest często. tak dźwięk realistyczny tego deszczu, To że jest aż... super deszczyk. O, A masakra. opłaca się wtedy podchodzić do zwierząt w deszczu, bo wtedy ciszej jakby, no jest dźwięk deszczu, więc można Aha. się poskradać. W ogóle bardzo mi się podobają te niektóre kampy, jak mgła się na przykład robi. No, no, Wiesz, no. jest taki na przykład ustawiasz sobie godzinę jakąś 6 rano i powiedzmy i ciśniesz tam gdzieś, jest mgła i tak dalej. Strasznie tworzy się tak jakby kampi, nie? Czujesz ten klimat. Fajnie zrobiona gra. Wiesz co, ja tego, co żeśmy strzelili, to już chyba straciłem. O, ja mam krew, okej. O. No to dobra, to ja też tam idę. To jest najświeższy chyba ślad i idę za nim teraz. Bo ja mam trochę perków, jakieś szukanie śladu, więc Aha. może w tej gęstwinie... O, znalazłem go. Jest? Dobra, Leży? Mam uszczelonego. Ej, no. faktycznie. To daleko Jest nie tutaj. ubiegł. Pytanie jak... Możesz dać potwierdź zdobycz? Mogę, a ty nie? Mogę chyba też. A to chyba Ja w ogóle chyba go nie trafiłem, stary. nie możesz zebrać tego zwierzęcia, ktoś już się nim zajmuje. Czekaj. Jak ci wyskoczyło? No, Ale bez sensu. To co, trzeba się trofeami dzielić? chyba że... Czekaj, jak ty skończysz tam przy nim klikać, to ja spróbuję. Ale ja muszę kliknąć przyjmij. W ogóle to jest tak. Pierwszy smutne. strzał
Niklaus 22%. Ciało jest napisane tylko, ale po rysunku nie trafiłeś nigdzie. Aha, A ja trafiłem lewe zadnie paliczki. I Okej. nie, w stopę go dziabnąłem w ogóle, bez sensu. okej. No ale no o, Przyjmij. znik. Nie! Strasznie słabo, musimy się dzielić zwierzyną. Dobra, szukamy Dobra, następnego. dawaj, tak. Wydaje mi się, Tutaj że gdzieś tu w pobliżu. Pełno nie wiem, mamy czemu. jakichś śladów. Przykład tutaj, czarnoogoniasty. To w końcu był ten czarnoogoniasty, czy jakiś inny? Tak. To był To ten spoko. czarnoogoniasty. Ale jestem ciekaw, bo dużo więcej tych zwierząt faktycznie niż w Europie. No ale to widać, No. że Ameryka i tak dalej. W ogóle jak się zabije zwierzaka, nie? No to wyskakuje taki ten placek No fioletowy tak. na mapce. No to tak. się Nie da wtedy. O, coś Kucni. A, już jest na było łące. ostrzeganie. Widzisz? Ja już A jest widzę go. faktycznie. Strzelamy? D3, więc wybierz sobie. Który. Ten tak najbardziej Punkt z lewej jest. na prawo jeden jest na najbardziej, prawo. dobra? To Dobra, uwaga. Ja strzelam w tamte z lewej Dobra, strony. no to To trochę jedziemy. mi zniknie. Dobra, zaczynaj. Dostał, ucieka. Może jeszcze go... Kurde, nie wiem. Coś tam pyknąłem. Ale nie wiem, czy trafiłem, chyba No nie. raz dostał, dobra, idziemy Dobra, obadać. lecimy za nimi. A to Powin- jest chyba ich legowisko w ogóle. Powinna być jeszcze taka opcja, wiesz, spuszczasz psy gończe. Właśnie I brakowało mi lecą. jakiegoś takiego perka, czy coś, że wiesz, pies, wypuszczasz go normalnie i tam właśnie, tak jak mówisz, łapie też ranne zwierzęta. Ale niestety, byłoby za łatwo. Ja może Dobra. mam za ciężką giwerę, ty faktycznie szybciej chyba biegasz ode mnie. Aha, bo ty sobie jakiś masz tam lepszy sztucer, nie? Tak. Ja sobie A, troszkę jeszcze ten tam... podstawowy. Chciałbym też zebrać na strzelbę w sumie. Aha, Jest łuk, strzelba, jest broń krótka i... No i tyle, bo są 4 rodzaje broni. plama krwi, organy wewnętrzne trafione. O, to gdzieś bliziutko będzie leżeć. A jest, chyba go mam już. O, ja też właśnie widzę z daleka, no to dziabaj. No to faktycznie, tylko teraz kurde... Czyli ja nie trafiłem. Czyli ja się okażę gorszym łowcą, no pięknie. Płeć samica, Wydaje mi się, że 48 trafiłem. kilo, prawe płuco wątroba. Czekaj, a Ładnie. gdzie to jest, kto go trafił? No u mnie było takie napisane Aha, jak jest z Niklaus, prawej dobra, strony ta to ja go lista, no, trafiłem. tam, no. Za 100% ciało, prawe płuco wątroba. No ładnie, kurde, muszę przyznać. Ładnie. No to dobra. Kurde, to co, ja nie trafiłem tego mojego. No na to wychodzi. Punktacja trofeum 0-0. W ogóle jak Coś tu na się, czacie tu jest wyskoczyło. jakaś bo jak zapadnie noc, to już będzie lipa całkowicie. To jakieś Ale w latarki nocy są? też można Coś łapolować. takiego. tak, A, jest tak. latarka na L, widzę, dobra. Jest latarka i powiem ci, że w nocy nawet się fajnie klimatyczne poluje. No to Tylko spoko. wtedy jest tak, że jak masz latarkę, to wiesz, wszystkie zwierzaki uciekają. O, coś słyszałem jest. coś. Zobaczmy, czy z daleka widać coś. O, ja widzę. Ja. Mierzę. Trafiłeś? Nie. A, widziałem go jak uciekał. Nie wiem. Coś tam strzeliłem, ale... Próbowałem headshota, ale kompletnie nic, zero. A w sumie oni uczyli niby, że headshot to nie jest najlepszy sposób, nie? Żeby tam walić Serce chyba. serce, no, w płuca i tak dalej. W ogóle, Serce kurde, zamiast ten... to jest tak dopracowane. Znaczy, w zasadzie nie, bo wydaje no. mi się, że dużo punktów daje za strzał w głowę, bo zabijesz od razu na miejscu. Mhm. O, chyba jednak trafiłem wcześniej ty, bo widzę plamy krwi. A faktycznie. Lecimy za tym. Więc to trzeba wyczuć po punktacji, nie? Bo No, tam no. jest tak, że po pierwsze masz punktację za to, jak szybko tam dotrzesz do ciała, czy na przykład zwierzę się męczyło, czy No tam jest w ogóle humanitarnie. coś takiego jak, no właśnie, humanitarność i w sumie trochę nie wiem od czego to zależy. Czy szybko umarł chyba, nie? Tak. O, a tu Właśnie jakaś- strzał w głowę na przykład. Coś wybiegło z trawy. Jakaś wiewiórka, ale za nie nie ma No, nic. no nie. W ogóle, czy tu są jakieś takie na przykład zwierzęta, które ci mogą krzywdę zrobić? Tak. O, coś tam. Na przykład jeleń mi parę razy O, zając. pierdyknął. O, z lewej tam coś. Zająca Złe sta. też nie ma nic, nie? Złe staty, nie. A tu jest krew. Znalazłem tego jelenia, leży tam. A, leży faktycznie. Zobaczmy. To skóruj. Tak jak Potwierdź. tak jak w Far Cry'u by mogło być, wiesz, jak on ten nóż wbijał, tak, i krz. Tak. Ciało, słabiutko trafiłem. Trzeba się troszeczkę postarać. Wiesz, jak się gra tak na początku, to się wali na pałę, tak żeby No tak, że to się no tak. strzela, nie? A potem chyba trzeba tak już rozkminiać, w który punkt. Wyczułem też raz, jak grałem,
że wypadło jakby stado takich jelonków. I wiesz, jak chwilę poobserwowałem, to przyszedł taki dupny, nie? Chyba nie wiem, Aha. chciał się Aha. grzmocić z nimi czy coś, nie? Tego dużego wtedy mogłem upolować, wiesz, z porożami, bo wtedy O! jest dodatkowe trofeum za poroże. Jeleń O! czarnoogoniasty gdzieś Widzisz tam. go? Ja widzę. Jest, widzę. Dobra, uwaga. To strzelaj. Wiesz? Wiesz co? Nie wiem. Celowałem w, w głowę. Dobra, idę zobaczyć. Tu jest faktycznie ich więcej, bo na tej Europie to kurde tak się nałaziłem, zanim coś w ogóle mi się udało znaleźć, że Tak, masakra. tak. Też może być tak, że po prostu teraz trafiliśmy na statko na początku i No może być, to może statko być. wycinamy, nie? Kurde, łapy są, ale krwi nie ma. Ma krwi. Mułak białogłowy. Kurde, tego mulaka może zapolujemy. Możemy, źle zrobiłem, bo go nie oznaczyłem sobie wcześniej, bo to tylko z lornetki się da, nie? Tak, Przez ale oznaczenie jest lunetę nie- tylko przez chwilę, więc ona też nie jest jakiś super. Prawda? No dobra, to I- powiedzmy, że temu się udało. Tym razem. Ja proponuję zapolować na mulaka. Spoko. Cokolwiek to jest. Mam Brzmi- tutaj ślady. Brzmi fikuśnie. O, jakieś odgłosy słychać A tam. coś było? Może być ten Ostrzega ci- już. Jak wiesz? Może być. Patrzę, czy go z góry tutaj gdzieś nie wypatrzymy. Nie? Ja mam tutaj gdzieś ślady tego mulaka. To jest tropik, mulak. I on gdzieś do góry niby szedł. Dobra, spróbujmy. W kierunku... O, mam ślady kolejne. Patrzę dookoła głowy. Bo też się w sumie opłaca robić questy. Masz jakiś quest? Już zobaczę. To jest na tym telefonie, nie? A chyba nie ma w multi dziennika misji. A faktycznie. Nie idzie tego Dobra. zobaczyć. No to To dobra. bardzo dużo expa jest za... No. całe. Szczególnie, że Są tu się rozsądne. jakoś nie leveluje się postaci tak jak w Call of Duty, nie? To trzeba trochę jednak porobić. No, trzeba troszeczkę godzin spędzić, żeby tutaj wbić coś. I jakby kasę również, nie na te broń. A więc no. Jakby jest co robić, nie jest tak, że wiesz, polujesz parę zwierząt i stwierdzić, mech. Kurde, zgubiłem ślad tego. Chociaż tu jest mulak jakiś, dobra, to jest jakiś inny. Chyba statko, przynajmniej dwóch tutaj mamy. Tutaj jest jakiś ślad. Biegnie kłusem. No dobra, to spróbujmy aż dotrzemy. A O! tu jest. O! Nie widziałem z której strony. Ty widziałeś? Tak, pomiędzy S i E, ale już Mulak? było ostrzeganie. Nie, wiesz, ten czarnoogoniasty. No dobra. Ale może coś wypatrzymy tutaj, Ja spróbujmy. nigdzie go kurde nie widzę. Problem z wypatrywaniem. No, bo w takich miejscach, jak jest tutaj właśnie ten taki fragment, co jest tyle drzew, to jest mega ciężko je wypatrzeć. Ogólnie momentami, jak grałem troszeczkę więcej godzin w to trzeba było sobie przerwy robić, bo No, jakby masz głowę w monitorze, nie? Kucasz w jakichś kaszczach i obserwujesz każdą drobinkę na ekranie. ej, ale patrz, żeby sobie zrobić taką całkiem imersję, to mógłbyś sobie te choineczki zapachowe z auta jeszcze w pokoju powywieszać. Wunderbaum. Wunderbaumy, tak. Albo takie igliwia nanieść do domu. Może na święta od razu, wiesz, jest Ja. choinka żywa, to coś. Ktoś może jeszcze ma po świętach, a nie wiesz, bo jak ktoś ma, to niech da znać w komentarzach. No, bo nie, no myślę, że już Trochę takich przypał, ludzi nie więc ma. może chyba się nikt nie przyzna. O, to jakaś polanka. To ślady są... O, O, to ten mulak ostrzega, ty. ale kurde, tu jest tak gęsto, Co? że... Spróbujmy na kucaka, jeszcze jakąś przynętę mu zarzucę. Wiesz? Nie wiem, czy się skusi. Próbuję kuknąć przez te drzewa, może tam coś widać. Tu coś... Polanko. Ale to będzie pewnie jakaś wewiórka. Coś No one czasami szura. tak tupią. No. Ej, nie, czekaj, kurde. Przelazło za tą choinką taką wielką tutaj. O, z prawej! Z prawej, łazi. Z prawej. Kurde, ja się tak przesunąłem, że nic nie widzę.
Bang! Dostał? A Jeszcze jest! jeden Biegnie tutaj! Nie, nie nadążę! O, kurde! Jadłeś go? Nie chyba. Ja pierdzielę. Nie, wydaje mi się, że tam coś... Nie. A idzie do góry, widzę go, A. widzę go. To wal go. Chyba spudłowałem. Kurde, ja zapomniałem, że Kurde, tu Przemek lunetę zagadał. można zdjąć na tym, na rolce. Ajajaj, a miał takie O. ładne poroża. Mógł być dobry, dobry. Była tak zwana dynamiczna akcja. Ja pewnie jakąś płotkę ustrzeliłem na bank. Kuźwa. No czasami jest tak, ja raz tak też się wystraszyłem jak szedłem w nocy i mi przed nosem totalnie wyskoczył. O, deszcz No, zaczyna zdarzy się. padać. To dobrze, to dobrze. Co ja tu udziebałem za sarenę? No, coś Prawe słychać? płuco, wątroba, brzuch. A, jest mulak, Jeszcze z- ale już ostrzega. W którą stronę był? N? Pomiędzy, no tak nie, na S tak bardziej. A S? Tak, Wiesz na co, wydaje S, mi się, że na to co S. przebiegło to był mulak chyba. No to może to ten. To można by tam podejść pod górę. Idziemy tam pod niego? No. Dobra. Tutaj jak się ustrzeli zwierzynę, to też masz punktację na zasadzie 0, brąz, srebro, złoto Aha. i diament. Tylko mi się udało raz złoto zrobić, chyba. Srebro miałem parę razy, ale to już tak naprawdę musisz jakiś chyba dobry okaz z daleka Mhm. i zone-shot'ić, nie? No to wtedy masz taką. To by były ciekawe takie tryby, jakby wprowadzili na przykład kto szybciej upoluje, nie? Ileś tam, czy coś takiego. Tak. Taki na przykład sezon, że masz No. powiedzmy turniej, cały dzień, nie wiem, 8 godzin i kto co, jaki upoluje najlepszy, nie? Albo jakieś takie DLC, potem na przykład, wiesz, Chupacabra, Wielka Stopa, Obcy i Predator. Obcy i Predator, to To by by było było dobre, dobre. no. Wiesz co, nie wiem, czy go dorwiemy. Masz tam jakieś ślady? Może go? No właśnie nie. Dał Ja też jeden mam tylko sygnał ślady i... jelenia i nie wiem, czy to był on. O kurde! Jest! O! Dostał! Gdzie? Ucieka! Ucieka na dół! Ja pierdzielę! Zabiłem! Jest! Masz? No! Ale Nice. jaki głupi, on się w ogóle zbagował tak w jednym momencie. Jaki boroczek. Ale czy to To jest... nie wiadomo, co nas się spodziewało, Jak on się zawinął. E? Co to jest? A nie, strasznie. to jest czarnoogoni, to nie jest ten mulak. Co, To ale ale nie jest ten z porożami, nie? w prawe... No, bez porożaw, ale w prawe płuce, no to dobra. Spoko, 54 PD. Nie ma źle. Punktacja trofeum 0. A gdzieś pamiętam, że była taka punktacja. O, dokładnie. Ja pierdzielę, wiesz jak to wygląda, jak się zmienia broń i ją wyciąga potem? To Nie. masakra. Jakieś takie rękami A, bo taki ruch robi, jak wiesz, na rękę chciał zarzucić Takie, tym, no. tym sznurkiem. Tylko, że nie ma sznurka. Jakieś takie w ogóle, ja pierdzielę. Dobra. Mi się wydaje, że sporo łapiemy na tą przynętę. Tak No. naprawdę. Chodzą jak głupie. Ale chyba musimy iść dalej, bo trochę ich wycięliśmy tutaj i się zrobiło Tak. czarno. O, bardzo czarno. Dobra, ja bym szedł tam w dół może. Możemy. Bo tu jest taka polana, więc może z oddali coś czaśniemy. O, stąd ładnie widać. Ciekawe, czy tam coś po polance. A, to woda jest, dobra, ja jednak ślepy jestem. Żadnych tutaj chyba na morskie żadne istoty nie zapolujemy, nie? No niestety, ale to DLC jak mówisz, no mogło być w sumie. Byłoby. Ja bym chciał na niedźwiedzia zapolować, to może być jakieś A wyzwanie. albo- podstawowo albo są ten. niedźwiedzie w ogóle tutaj? No wydaje mi się, że są, ale nie jestem pewien. Na pewno są żubry i dziki. Nie wiem, czy możemy kraina jezior. Czy możemy się udawać tak bardziej w stronę zachodu? Możemy. Tam coś wyczuć. O! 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 Czarnoogoniasty. Ale go przynętą. A pod trójkę jest chyba na sarny, o ile się nie mylę. Tak. To też ma jakiś zasięg pewnie, nie? Ten wabik. Tam ma napisane chyba do 100 metrów czy coś i
Z tego co czytałem, bo jest bardzo mało tutoriali do tej gierki, Mhm. no to można spamować tym wabikiem, nie jest tak, że Aha. odstrasza i ma jakieś, nie wiem, chyba 40% szansy, że złapie się, No nie? to spoko. Ale dokładnie to tak nie wiem. O, teraz ładnie tutaj mamy. Złota polska jesień. Nie no, fajne jest. coś wyskoczyło. Dzięki takim grom to już można w ogóle z domu nie wyłazić kompletnie. No. Tylko sobie zamówić te Tesco rzeczy, żeby ci przywieźli. Dokładnie. Siedzisz i polujesz. Jakbyś był takim kasiastym ziomem, to w sumie byś nie musiał, nie? W sensie, No, powiedzmy, że całe życie jesteś w jednym pomieszczeniu i... O, chyba widzę, ale nie jestem pewien. w jakim... Czekaj, jaki kierunek? A jest, A, faktycznie. Ale jakaś taka młoda. No to strzelaj, O! bo tyś wypatrzył. Czekaj, słyszę... Na lewo jest ten, z tymi. Ej, Porożami, faktycznie. walę w głowę go, pyk. Padł? No nic nie biegnie, więc nie... Jeszcze w tą Leć. drugą walnąłem. Ale chyba nie dostała. Ustrzeliłem go chyba. No, Idziemy leży. tam. A! Dobra. Może będzie jakiś lepszy punkt. Ale jest grafika zabijająca, nie? Po prostu- No, tutaj jak się te promienie tak przez te drzewa przecierają, to jest mega. Trafiłeś tamtego? Trafić trafiłem, ale uciekł. O, jaki byk leży, konkretny. Poroża Bedo. Są poroża. Ale brąz. 521. Ocena trofeum 107. Kark go trafiłem. No, w sumie opłaca się w kark trafiać. Tylko poniżej głowy, bo one od razu umierają chyba. 60 metrów. No i dobre. Skoczyło... O! Sorry. Niechcący A ja cię mówię, kliknęło. kurde, trzeci ktoś strzela, o co chodzi? A tu w ogóle jest ten punkt obserwacyjny, ale tak trochę postrzelaliśmy dookoła, więc nie wiem, czy jest sens go budować. No, chyba nie. Chyba nie. Chodźmy na zachód dalej, może jak się drugi jakiś znajdzie, to sobie zbudujemy. Pewno nie trafiłeś tamtego. Nie ma nawet śladów żadnych. W ogóle, kurde, jak ja bym zobaczył na takim silniku z taką oprawą na przykład grę a la H1Z1, nie? O, no, to No, w ogóle bo- miedzie, tak się jeden właśnie jest kampić i spoko. strzelać do siebie. Ja je męczę po kilka godzin dziennie praktycznie, ale no nie jest za piękne. A jakby to tak wyglądało, to... No, Oje. aktualny silnik nie powala, no. No nie. Jakby... Gra... Właśnie nie rozumiem tego, że tam się, wiesz, jakby gra cieszy popularnością. O, koniec. O! Ale Ale go nie chyba wiem. nie dorwiemy. No, to jest... Nie ta Tą liga jeszcze. popularnością jakby nie ulepszają jej aż tak. No nie. Ale dlatego też czekam na ten Escape from Tarkov. To Nie może wiem, być niezłe. czy kojarzysz, no pewnie wiesz o co chodzi. Tak, wiem. Jeszcze teraz ten Helion cały wyszedł troszeczkę. A to nie kosmiczne słyszałem. klimaty. Można się spróbować kiedyś. Jest jakiś survival w kosmosie, nie? Ogólnie. O, a to nie słyszałem o tym, ale to jest na zasadzie Battle Royale, tak jak w H1? Nie mam pojęcia. To musiała badać Nie, w Helion. sensie tam jest jakoś widziałem na gameplayach, że się po statkach kosmicznych chodzi, coś tam naprawia. Mhm. Kolega mówi, że dosyć w porze, że ma dużo bugów, ale w porze, więc no... Ja powiem szczerze, trochę coraz mniej ufam early accessom. A, to jest, daj spokój, ja tak właśnie dużo ostatnio ten temat się przewija, to, no to już wiesz, takie ściepy tam są do tego dawane, to już, a ludzie Plaga się płacą, trochę zrobiła, nie? no wiesz, a ludzie, ale to jest też wina graczy, bo ludzie płacą cenę pełnowymiarowej gry za grę, która jest skończona w 1/3, nie? No, I dokładnie. która nigdy nie wyjdzie tam z jakiejś pre-bety, coś tam. Co to tak Tak biega? jest. O, coś z lewej słyszę. Ano, Jeleń jakiś. Idziemy na niego? czarno-ogoniasty. Możemy iść. Spróbujmy się skuknąć. Ja wyciągnę zaraz przynętę. Coś tam będzie z tego jelenia. Prost widzę, że jest jakaś taka polanka, no ale dobra, zobaczymy. Ty, tu się jakieś zwierzę musiało zbagować. Mam cały czas taki dźwięk. Jakby coś biegało obok. Ty to słyszysz też? O, już nie. Pff. A teraz? Ej, to ty chyba robisz ten To dźwięk. może ja właśnie. No to A robimy no nawzajem, faktycznie. nie? Właśnie, zwłaszcza jak się idzie przez jakieś takie haszcza, bo coś to słychać. No, ale o ile grafika jest super, to animacja postaci jest...
No wiesz, chyba sobie nie, wiesz, Przeciętna. stwierdzili, że dobra, jakiegoś hipka dadzą, ze stoka go pewnie wzięli, bo wygląda No. jak większość tych Januszy, jeszcze No. ma strój taki typowo. Sadzili, no i jest, no ale multiplayer ewidentnie nie był ich głównym zamysłem, nie? No nie. A właśnie szkoda, bo to kurde dopiero w multi jest fajna zabawa, jak można sobie z kimś, wiesz, przy tym gadać, kurde. Tak. Coś polować fajnie, tego, tak. Można się zawsze ustawić na przykład tak, że rozstawiasz się na jakimś polance w kilku miejscach, na przykład Dokładnie. nie z jednego i tam coś... Fajny byłby też taki edytor na zasadach na przykład Far Cry'a, żebyś mógł sobie zespawnować, wiesz, dowolne zwierzęta gdzieś tam w miejscu dowolnym i wiesz, już widzę na przykład jakby Tak, ludzie tak. robili tam, spawnowali 100 jakichś dzików i takie Ogólnie mi ustawki. się wydaje, że jakieś narzędzia moderskie jakby dali, No, to z tej gry no. można by zrobić takie wstryby przecież. No tak jak my gadaliśmy, jakieś kurde predatory i inne człowieki małpy. Można by Wydaje mi było się- polować. Wydaje mi się, że wystarczyłoby na przykład właśnie Hunger Games, nie? Głodne gry No. przerzucić i dać zapewne zwykłe jakieś bronie w stylu łuk czy coś, gdzie się znajduje po lesie. O kurde, co to? Ale se zaryczył. Jakiś dupny musi być. Ale a mi nie pokazało nigdzie tych fali dźwiękowych. Wiesz co, mi pokazało tam na wprost, na ES, między E i S. Aha. Ale chyba mam to samo co przed chwilą, w sensie mi się jakby zbugował dźwięk, ale obok mnie, nie wiem. Ej, za nami coś łazi. Patrz. Strzela jak trafisz. Nice, ale Ej, tam. kurde, ucieka! LOL! No cóż. Ty, dalej biegnie. Widzisz ją? Już mi się straciła. Ale kurde, ja myślałem, że ona centralnie w łeb dostała, ona się przewróciła przecież nawet. No tak, ale musiałeś jakoś kijowo trafić, wiesz? No. O, ja widzę w oddali gdzieś tam. A, dobra. I zdechnie i tak gdzieś tam. Ale to można iść po nią, nie? Jak chcesz. Nie, to już chodźmy tam do góry po tego potwora. No, dobra. Ja sobie muszę jakąś lepszą lunetę zainwestować, bo potem z dalsza to się ciężko strzela. Ja bym w ogóle musiał sobie cokolwiek kupić lepszego, ale ile jeszcze masz nie hajsu? stać. Zaraz ci powiem. Czekaj, pod którym to się sprawdzało, bo tutaj... Jak dasz S... No, A jakiś nie, aparat. tutaj chyba nie sprawdzisz, bo A, to no trzeba właśnie. do sklepu wejść. A sklep No nie, trzeba bo by przez znaleźć telefon nie idzie. domek taki. Ale tam się od 10 tysięcy chyba gdzieś zaczyna. Mhm. Wydaje mi się koszt. No, nie wiem, czy sobie na łuk nie nazbierać, tylko słyszałem, że z łukiem to już się zaczyna zabawa, nie? To jakby, że sztucerka, tak jak teraz można sobie strzelać i pykać, jakieś keczuciki i tak dalej zabijać, ale że z łuku to już trzeba sobie podejść. A. Nie wiem, jak ze strzelby, to już w ogóle trzeba chyba. To jakoś tutaj do góry było, ale nie wiem, czy my... A możemy podejść jakoś bardziej na... Tutaj wstać i... O! Chyba zginął ten twój właśnie w tym momencie. Tak? Tak, bo jak zwierzę zginie, to wtedy się tak na fioletowo zamienia momentalnie. To może być. A i niech dobrze mu tak, niech gnije. Biedy gdzieś tam. Ale za niego by nie było chyba dużo. No nie, bo to jakaś tam było, nie wiem, psarna czy coś. Łotka. Teczka trafiona. Tak staram się z tej góry tutaj wypatrzyć coś. Bo czasami idzie tak właśnie... W Europie jest taka mapa, Aha. jest taki region, że jest bardzo dużo takiego pola kukurydzy wyciętego. Tam czasami idzie trafić na bardzo dużo zwierzaków i one są na tyle daleko, że jak do nich strzelę na przykład, to oni jakby, Mhm. nie wiem, czy są na tyle głupie, nie wiedzą jakby skąd. Aha. I może je po prostu jak kaczki jeden za drugim. I one dopiero tam po chyba kilku strzałach zaczynają uciekać. Albo jak trafisz. Warto. Ale chyba czysto. Chyba wycięliśmy już pół lasu. Przejdźmy. W ogóle tu też potem gdzieś wyskakiwało napisane, że jakieś oleje potem dostajesz, nie? Jakieś, Oleje? no, że tam, że na przykład się coś takiego niby, że się nacierasz i wtedy to pod wiatr nie wyczuwają cię. A, tak, jest. Ale jakby ten zapach pod wiatr to rzadko kiedy się mi zdarzyło, że mnie wyczuły, nie? W ogóle nie wiem, czy to nie jest zbagowane jakieś też. Nie no, teraz jeżeli idziemy w stronę tam zwierzę, to on cię faktycznie wyczuje, nie? No Ale tak. jakby ten stożek jest na tyle mały i tak rzadko się zmienia,
że i tyle jest zwierząt, że nawet jeśli idzie na przykład zwierzę po prostu nadgonić kilka sekund i obejść, nie? Wiesz co było hardkorowe, jakby w ogóle nie było na przykład tego kompasu takiego i byś musiał się pokapować jaki wieje wiatr po, nie wiem, jakichś szmatach na drzewach gdzieś. Albo jakby w ogóle tych tropów nie było takich podświetlonych. Nie no, to prawda, ale właśnie temu mi się ta gra podoba, że te tropy jest takie, wiesz, casualowo to tak zrobione na tyle, że idzie pograć w to normalnie. No nie, bo wiesz jak to by było takie hardkorowe, to by tylko... Frustrował się No, tak, no, nie? no. Ale Znaczy, z drugiej strony jest mogli kupa dać tryb ludzi- na przykład, nie? No mogłoby być, bo jest też na pewno kupa ludzi, którzy są fanami stricte takich gier, nie? No to by się im pewnie spodobało. Ja to tak raczej w życiu nie grałem w takie. Ja sobie właśnie też tak to wyobrażałem, że wiesz, siedzą tacy kolesie, co grają tylko w takie gry, wiesz, jest I typowo siedzi w jakiś domu myśliwy. w takiej kamizelce, nie? Zakłada sobie taką czapkę dookoła pełno tych różnych swoich trofeów, co weekend jeździ i poluje, nie? Gdzieś tu w polskich lasach. Tak troszeczkę, Wraca do wiesz, domu, odpala kompa. kojarzysz pana Janusza, nie? Z tirów. Tak, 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 tak. To dokładnie tak sobie wyobrażam tylko ziomka od łowienia, nie? Jakiś taki 50 plus. Oczywiście tutaj nie ubliżałem z panem Januszowi, bardzo sympatyczny ziomek, pozdrawiamy. Ale po prostu tak sobie to wyobrażam, wiesz, że to jest taki zajawiony tak mocno koleś, że on nie gra w inne gry. Komputer ma tylko po to, żeby sprawdzać pocztę i grać właśnie w te gierki, nie? Te dokładnie 2-3 produkcje. I No. ewentualnie robi upgrade, jak wyjdzie jakaś nowa, nie? To jest wszystko. Ale wiesz, no grać jak gracz. No tak. Szanuję. Się nam zwierzyna skończyła chyba. Ja z takich gier, znaczy to nie można powiedzieć, że to był symulator, ale grałem dużo lat temu w jakieś tam bass fishing, coś tam i tam się łowiło ryby, te basy takie amerykańskie wielkie i tam też się kupowało różne rodzaje tam zanęty, różne tam błystki, jakieś wiesz, spławiki i tak dalej. Tak. I to było wciągające, bo ja kiedyś bardzo dużo wędkowałem, jeszcze z dziadkiem pamiętam jeździłem na ryby i to było spoko całkiem. Właśnie u mnie wujek łowił dużo w sumie też na różne tam aspekty, ale dosyć byłem młody jeszcze wtedy. Dla mnie to było turbo nudne, nie? Siedzieć w łódce, nie mówiąc już o jakimś wstawaniu, bo to A, nawet no trzeba tak, rano. wiesz, a to nie, to u nas to było tak bardziej, że wiesz, dziadek tam siedział, łowił, a ja miałem tam jakąś swoją małą wędkę zarzuconą, a ja gdzieś tam latałem, wiesz, po lesie, czy tam po A. hołdach i tak dalej. A to nie, to... Znaczy nie. Nie, akurat wujek to był taki zajawiony, Tak, że z łódki wiesz, to nie, łódkę miał, nie? to nie, to tak to nigdy nie. Bo Miał to tam wiesz jak jakimś to jest. jeziorem działkę, wiesz, on tam sobie A, no, grał a to tego nie, to i- wiesz, tutaj w okolicy to nie ma nawet jakichś takich, są stawy takie po prostu, albo dzikie, albo takie, co na kartę łowisz. No wiesz, tam też trzeba, jak ktoś łowi, to się znać na tym mocno. No. Dobra, idziemy dalej z szlakiem, aż coś, nawet możemy pobiec, mi się wydaje. Aż usłyszymy coś. Chcę iść na zachód, bo tam wydaje mi się, że możemy trafić na jakieś innego rodzaju zwierzynę. Te jelenie, bo wydaje mi się, że to jest tak jak w Europejskim Parku te jelenie to jest jakby podstawowa sarna. Myślałem, że powiesz, że to jest tak jak w Europie, że im dalej na zachód, tym większa zwierzyna. A czy może tak być? Może tak być. O! O, Nimy, Mulak. Mulak. Wydaje mi się, że on jest gdzieś na dole przy wodzie, bo tu jesteśmy z górki, mamy fajną pozycję. Czekaj, będę Nie tak wiem, zanęcę. zrób. Nie wiem, czy on jest akurat na mulaka też, ale można spróbować zawsze. O! Idzie? Przez chwilę widziałem chyba. Idzie. Jaki kierunek? Ty, on jak niedźwiedź wygląda. Co ty gadasz? Dobra, strzeliłem, bo zaraz za drzewem miał być. Ej, u mnie to Dobra, wyglądało, żeś ty w te spanikowałem. skały strzelił. Panikowałem. Nie za tym drzewem. Nie wiem, gdzie jest. Tam Mi taka się jedyna wydaje, że- sosenka jest tylko, jedyna sosenka, nie? Zbiegł tam na dół i tak na prawo, gdzieś na W trochę, Dawaj, na prawo próbujemy od go W. obiec od prawej. Dobra, moja wina, muszę być bardziej cierpliwy, po prostu widzę i mówię, kurde, szczelam, bo ucieknie. Ej, wiesz co by to było dobre? Ten X-Ray ze Sniper Elite. Jak mu No, rozwala że tam pocisk. organy. Byłoby naprawdę spoko. Dobra, bo... Nie wiem, gdzieś zniknął. Jest. Ale widzę... Nie, widzę to nie jego- jest. Nie, to jest on widzę- chyba. Nie, to jest inny. Ale jak chcesz, to sobie ustrzel. Spróbuję. Tylko kurde, tak łazi nerwowo. No nie trafię pewnie. Dawaj, no. No. Dostał, Chyba ale... drzewo Cicho kurde. dostał. Ojej. Gówno. Nie wiem, czy drzewo nie było. No ale... Tak nieźle. Że... Ech,
A gdzie ten mulak mógł poleść? Nie wiem, wiesz co, on tu mógł pobiec pod tym mostem na przykład, może on tak obiegł, bo ty nie przewidzisz, jak one tam biegają. Nie wiem, czy on jest aż tak szybki, żeby tutaj... Zaraz sprawdzę ślady gdzieś, bo tu są jakieś ślady. O, Ja zobaczę trochę lornetką. mulak? On nawet nie wiem, czy tutaj tak blisko nie przebiegł, bo on chyba pobiegł tutaj. Albo nie trafiłem. Szkoda. Szkoda, trochę zjebałem. No, jego szczęście. O, nie teraz, to za chwilę. Spoko, spoko. W tą stronę. Tutaj widzę, że jest kubka. A, bo oni tu w ogóle strefę wypoczynku mają. Teraz godzina 16:05. Gdzie? Tędy bieg. A, wiewióreczka. O, faktycznie. Tu się jakieś legowisko chyba jest, nie? Tak, czy między coś? 9:30 a 13 mulaki tutaj się zbierają. No troszeczkę jesteśmy za późno. Ale nie, dobra, ale nie wiem, czy byśmy nie poszli tutaj w górę. Aha, Bardziej znowu się schować gdzieś tam w gęstwinie lasów. I tak jakby obserwować ten brzeg i może coś tutaj wyskoczy. to i spoko. Bo nawet jeżeli one nas usłyszą, no to one przez wodę nie przejdą, więc Mhm. będą jakby... Ale tu się ma w głowie normalnie. W ogóle kurde, tu nawet jak się biegnie i się potrąca te gałęzie, to igły spadają, nie? To jest naprawdę takie przywiązanie tutaj do detali, jakby tylko ci ludzie biegali trochę poważniej, bo to jak to wygląda teraz, jak ty biegasz u O, mnie... widzę, ale jelonka, uwaga, jest gdzieś między S a W, o, teraz idzie, to jest chyba ten twój, co ci Między S a uciekał, W? widzisz go? A, widzę. Ej, Działaj, tam niedźwiedź idzie. gdzie? No po tej kładce takiej drewnianej. To jest ten mulak chyba. To jest... Dobra. Ej, ale to wygląda jak niedźwiedź. No, nie wiem, bo ja nie wiem jak wygląda mulak, więc jak coś to możemy walić tego To walić mulaka, do tego? tylko To czekaj. Do niedźwiedzia walimy, no. No to uwaga, raz, dwa, trzy. Dobra, czy będzie trzeba poprawić? Dobra, czekaj. Ja trochę nad nim strzelam, bo nie wiem na ile tutaj... Ja O pierdzielę, kurde, ja ile muszę tam ich jest. przeładować, mi się amunicja skończyła. Nie. Kurde, nie mogę utrzymać lunety spokojnie. Strzelaj do niego, strzelaj. Uciekają na ten, uciekają prosto cały czas. Ja pierdykam. No nie wiem, że go nie trafiliśmy ani razu. Ja nie wiem. No tam stał w miejscu, wydaje mi się, że go cyknęliśmy. To co, lecimy tam? No lecimy. A No to kurczę, tam z boku obok niego E? jest taki ładny Tak, jelonek. tak, z takim porożem wielkim. A ja byłem przekonany, że to misiek jest, kurde, bo to takie wielkie... Też na początku, ale, No. ale wydaje mi się, że to właśnie był ten mulak cały. Może mulak to jest gatunek niedźwiedzia, ja nie wiem, nie wiem, Możliwe, nie wiem. możliwe. Nie mam pojęcia, co to jest mulak. Ciebie się, no. To jest właśnie ten, co wcześniej chyba do niego strzelałem, nie trafiłem. Mhm. A on tak idealnie tutaj po tej ścieżce takiej szedł. Ładnie sobie tak szedł, no. Ale wydaje mi się, że go przynajmniej raz trafiłem, bo stanął w miejscu. A tam jeszcze idzie taki ładny... Wal w niego. Kurde, jak ja dam za nisko celownik, to mi zjeżdża kursor na pasek. Nie dawaj nad nim, tylko jakby w niego próbuj celować chyba, bo No, dostał. jednak nie wiem na ile jest ten spad kuli jednak, bo teraz próbowałem na przykład się strzelać nad nim dużo. Jeszcze jeden był. Ja mówię, co to idzie, a to ty biegniesz. I to... Buka. Ale Kurde, to jest fajny teren, podoba mi się. No. Płaski. O, tam z lewej widzę, że celujesz. coś tam... A tam Jabniesz jest... go, on ma ładne poroże, no. O, dostał w dupkę, bo nogami zarzucił. Dobijasz? Kurde, nie trafię, za mi się buja luneta. Potem Próbowałem będziemy ci tam go cylnąć, ale- te zwłoki wszystkie odnajdywać. No, pierw za niedźwiadkiem chyba trzeba iść, No. no. Przyładować, a się wieczność mi broń przeładowuje. A mi już 9 pocisków zostało i no. Oj, to za chwilę domku będziemy szukać. Ja tutaj nie mam żadnych odkrytych, więc nie wiem. Ciup, nagle przemówił do mnie głos z nieba i powiedział, że tropy powinny być w pobliżu.
A, bo gra jest chyba tak zrobiona, że jak się zbyt długo żadnego tropu nie kliknie, to on ci Aha, sam aha. podsuwa jakiś najbliższy, nie? No i tu gdzieś powinna być krew. Tu gdzieś chyba pierwszy raz żeśmy go strzelali. Gdzie No, ja wydaje jestem? mi się, że generalnie to ja tutaj mam jakąś plamę krwi. Tempo krwawienia bardzo małe i to jest niedźwiadek. Mulak białogonowy Ej, ostrzega. ty w ogóle jest niedźwiedź czarny, ziomek. To jest ten, co szedł tutaj środkiem? Tak, to był w No. ogóle inny zwierz, a nie ten mulak. Jesteśmy głupi. Trafiłem go coś chyba. O, zew jakiś. Ale kupę robi konkretną, muszę powiedzieć. O, faktycznie. Trochę sneakers. Mm? Taki sneaky product placement. Tam Ej, coś- ale jakie ślady w ogóle wielkie są. No. Dobrze, niedźwiedź będzie dzisiaj upolowany, pięknie. Tempo krwawienia bardzo małe. No właśnie No. pytanie, w co go trafiliśmy, bo nawet jeżeli jest tempo małe, a trafiliśmy go coś gdzieś konkretnie, on powinien gdzieś tutaj zemrzeć, nie? O, tamto i możesz kliknąć sobie, chyba expa to daje. By the way. Aha, tutaj jest. To jest totem. To tam daje chyba informacje o obszarze dookoła. No ja Ciekaw jestem, faktycznie. czy jak klikniesz, to mi też da? O, poziom Nie co dało. odblokowałem nowy. Nie dało mi. Toperka sobie tam możesz wziąć. Teraz Są dwa sobie coś rodzaje w zrobię. ogóle, bo są umiejętności i... Kurde, I nie co? mogę kliknąć tego i... To może to jest tylko, ale to głupie by było, jakby tylko jeden mógł. Pewnie jest takie głupie. No. Wróćmy do polowania za niedźwiadkiem. Bo mam obawę, że trafiliśmy go za mało. Znaczy nie on umrze. chyba nawet z takiego małego krwawienia gdzieś tam umrze w końcu, nie? Nie wiadomo, no. Kiedyś trochę polowałem na jedną zwierzynę długo. Powiedzieć. Zobaczymy, no. Ruszamy za niedźwiedziem. Tutaj bieg A, są. kusem. Przecież trzeba iść za nim tak długo, aż ślady powiedzą, że biegnie tylko, a nie biegnie kusem i wtedy spływać już jakoś tak wolniej coś. Przy okazji gdzieś... No ja za pierwszym razem gdzieś tam jak te pierwsze sarenki już strzeliwałem, to za jedną gdzieś tam 40 minut biegłem, dopiero ją martwą znalazłem gdzieś tam pod drzewem. Tego się boję, też nie wiem jak one... O, tutaj już ma opcję, że idzie niedźwiedź. Nie wiem, czy nie warto byłoby tutaj na kucaka już za nim jako. Też nie wiem, no. Nie mam przynęty na niedźwiedzia. No nie, to nie. Albo okej, spróbuj mnie za nim powiedz na razie. No dobra. Zobaczymy po prostu jak zareaguje. Stanie, bo tutaj ma dalej idzie. Okej, tutaj szedł, tutaj jest plama krwi. Tam w ogóle w dole gdzieś chyba jeleń. O, Dobra, na razie to tam smulmy, szukajmy tego ulak niedźwiedzia. jest na blisko. Biegnie kłusem zaś jest. Rację. Wybrzeże jeziora Leyton, no spoko. Jest! Leży. Leży. To zbieraj, patrzyłeś. Ale ma... Wygląda jakby taki pijany, jakby tak padł na pysk. Jak Ten co? ogonek Wszystkie taki. niedźwiedzie są... Jaka bieda! Moje. Kto trafił? O, ty go ładnie trafiłeś, ci powiem. Ej, W miednicę, a ja w A dostałem korpus nagrodę tylko. pieniężną i jakiś exp właśnie. No i dobre. Czyli obaj żeśmy go fajnie trafili. Za wynik dostałem do sztuce. Ej, ja go trafiłem prosto Ile nie, razy go obok mnie. trafiłeś? Raz w ciało, a ty w ciało i w miednicę. Prawie, Czyli 2 razy. prawie do tyłka Dobra. miał strzelone. No szkoda go, kurde. Mm, Ty, jakieś wiesz co, punkty są. ja bym przy okazji tego, kurde, tej wielkiej zdobyczy, tu se może zakończył pierwszy odcinek naszych wielkich Jak polowań. najbardziej. Bo to już tak akurat czasowo będzie. No powiem szczerze, nie spodziewałem się. Ej, jeszcze pas, tutaj widzisz to zbugowany ten, biedny. Mogłeś zostawić tam zdjęcie zrobić. Przepraszam. W każdym razie, moi drodzy, to było... Jaki jest w ogóle pełny tytuł tej gry? The Hunter Call of the Wild? Tak, Chyba zew tak. dziczy. No, zew dziczy. Chyba. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Widzicie, Ja że wiedziałem, czekaj. potrafią być fajne rzeczy.
Myślę, że zrobię jeszcze ci zapolujemy, zrób mi zdjęcie, zapolujemy jeszcze nie na jednego grubego Bronię. zwierza. Ja wam dziękuję pięknie za uwagę, moi drodzy. Zapraszam Ale was też na kanał od Typka, który będzie oczywiście podlinkowany. I co byś chciał jeszcze powiedzieć? Ja nic pomyślałem, że stoi taki Janusz. No, zabiję zwierzę, dobre zwierzę, nie? No, W ogóle nic, twoja no, co twarz, mogę powiem powiedzieć? ci, jesteś z twarzy podobny zupełnie do nikogo. Ty też. No. Prawdopodobnie wyglądamy tak samo. No. Dobra, moi drodzy, w każdym razie dzięki, zostawcie łapę w górę, widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa!